amena le boli mina weekend nata parce que dongelente do sabade do il faut que ango blanc en kuna ka damene juma fo kari anyini no malien bela jelen pe beka nyogon soro boulevard de l'indépendance kan kana en passo kumabo anga na en passo kumabo parce que anga saria sumba bo de fort anga constitution pour la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Femme ma en kungambi a dogolente mo koshila ambese ka boko nye be parallèle ni nyogonga ka blanc Mali de contrôle la yambe no ne ko bi CEDEAO bola Nations Unies bola na manya ka boko Mali autorité o anye min na yini depuis sans chama depuis ambe wuli ni kella wakati min na yini min na yini ka fo anga mo soro munu mi se ka joanye ku joanga kele nyefe na manya ka boko Mali de o soro bi jien mo woro de be ka wuli ka bi ka boko o teke donc akakan malien anga bo juma anga bo sibiri anga bo kari ango oira o jiemogo la ka foko malien de ba fe ni ne ka ke aka ketande wa be ketin to fana meta ci blake kata mamunu fatura songo banyangara mara kononana munu be shu konte la nu be ka shu konte tirawaw kan ko ni sara songo ni sara ni do ame fe ko akilla jigi ko transition be ko luka dengen de datu ku ka akli sorote ole Mali bla dengen min kono kanga avion munu fere kanga armée ko bo sena pew o bara de be sena donc no be sena o shuko kuma ima ka yi wato noye parce que e mate ka bara min glan ame ko o bara de ke o kum kona la boli mena ke jumado il faut qu'on ait dado à la boli kunye mui boli kunye ka kangar de da CEDEAO nye kan fo CEDEAO nye ayre ka dala kan batusa ale ko Malika a fo ku beta election na kanga to la jago ya mais ale CEDEAO kele ale de ko election foi kana ke Mali la ble na ma réforme ke na ma yelema do anga kala tawla ka ayre ka dala kan batutinsa flana kama kuma kamere ma bisabani ko sara songo banyangara ama CEDEAO mangame ama minisuma mangame o ko minisuma min felebe ka taka nyiningali ke mogo la na armée fagali kera ke kuma ale de beta nyiningali ke ko yala ko armée mo ado faga munu ye civile wa ko bo baramu na ku ka nyongirite ku ka ko nyedona baramu mega ke Mali fambe fe akaka bela jelen ka famia kona ma hakili sigi kele mun be Mali sisan na ma ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'a kɛra mɔgɔ kɔnɔ ko armée ko ye ko ni kɛlɛ binna nin yɔrɔ kan k'i bɛ taa dɔrɔn ka sin ka o baara kɛ yɔrɔ nin kelen armée tɛ sapeur pompier ye dɛ. élection ko kuma ne ye centre mɔgɔ de n'a fɔra n'i ye élection ko kuma fɔ yen nɔ mun bɛ da i kan nɔ i yɛrɛ b'o dɔn maa minnu b'a la ka kule k'an bɛ taa élection na an bɛ taa élection na olu yɛrɛ b'a dɔn olu yɛrɛ ni ala cɛ élection tɛ dɛ hali an bɛ yɔrɔ min na u tɛ sɔn u tɛ se ka se yen nɔ hali n'i ye jama bɛɛ d'u ma u tɛ se ka se yen nɔ sabula mun bɛ yen o b'a dɔn nka n'u bɛna anw nɛgɛ an minnu ye jamana in yɛrɛ siniɲɛsigi ye k'u bɛna anw nɛgɛ k'an ka avenir don bɔgɔ la an ye faamuyali sɔrɔ ten sa an bɛ kule la ko n'an y'an bolo bɔ faransi bolo a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan u k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ ka faransi mara bi olu ni an ka denmisɛnninw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ hakili ye kelen ye an ye waati dɔw tɛmɛna Mali i sen bɔ faransi sen na Mali balo la Moribo tile waati la a ma kɛ anw tile la nka mun fɔra an ye mun bɛ gafew kɔnɔ Moribo Keyita ye san 8 mun kɛ fanga kɔnɔ ani faransi tɛ ɲɔgɔn bolo cogoya dɔ la nka a ye juru mun ta ka Mali jɔ miliyari 50 ni dɔɔni o miliyari 50 ni a y'o kɛ ka usine de jɔ a y'o kɛ ka sociétés de créer o wari mun bɛ sɔrɔ la a b'o de kɛ ka juru mun tara a b'o kɛ k'o sara nka anw ka sisan minnu ye anw coloniser minnu ko ko olu ani n'olu tɛ anw tɛ se ka kɛ foyi ye olu bɛ wari di anw ma condition mun na u bɛ juru jugu de kari anw kan na pour que an ka to jɔnya la an balimaw
munumbe songo bi munumbe badangara ka funyana wallahi toro mi be awkan a ɲɔgɔnna 10 o de bɛ anw kan parce que nous mesurons le sens et la signification de la devise du Mali qui stipule un peuple, un but, une foi. On va jamais vous laisser tomber, jamais. Mali fancité, Mali densité, il be Mali kono, il be Mali koka, ko aman kere di ma jako tsako ka anko di ma, billahi antoke. Ane serment neke ka Mali la fasa na dembe, et nous allons respecter cet engagement patriotique jusqu'au dernier jour de notre vie. Au Kama, conseil mimembolo, la deli mimembolo, blasraligan, intellica mimembolo, kanyasi ambalmauma, badjangara kono. Nous devons rester très très vigilants. On ne doit pas se tromper d'ennemis. En kana son, kafili jugula. En kana son, kafili jugula. Jugu seko kacha, jugu temesra kacha, jugu bochoko kacha. En kana son jamais. France mieux guerre créée en Jamana kono 2012. 100 ans en guerre kono. Bi o wagati kele o France kele mega CEDEAO manipuler ko CEDEAO ga embargo ke Malika o France kele ka parti politique munu me CEDEAO la on ga jamana kono o wagati kele o be gudala je ko fo Malika ta élection na ni wagati kele kono iba e ga fo be fen kele ne no fe c'est la guerre civile ala ka Mali kisi o ma ala sonama Mali de sebe Mali karamo sebe be do la suni clé an ka karamo bola Chérifou Sarafa ame mai watara fo dine ɲɛmɔgɔ min do amirila faso la k'olu to dugawu la jamana in ye a ka ca ala fɛ minnu ma fɛn ɲini fo k'a kɛ faso ye fo ka fɛn bɔ k'olu to dugawu la jamana ye a ka gɛlɛ anw ka jamana in ka kɛ jugu sago ye ka segukaw fo ko dugawu minɛna kaburu ye dugawu kɛ a minɛna politiki mɔgɔ ma a minɛna journaliste ma a minɛna dinɛ ɲɛmɔgɔ ma a minɛna nta sila ma a minɛna makɔrɔ ma parce que m'a dɔn président min bolila ka t'i yɛrɛ tulo di u ka janamini tulo kɔrɔ ni makɔrɔ tɛ donc ko segukaw ma k'u ka danga wɛrɛ don ko Mali mago b'a la pour que sexy bɛ bara bila o kama France min ye guerre bila an kan k'an ka dugu ci k'an ka dugukolo occuper 80% pendant 10 ans bi n'a bɛ ka tɛmɛ ni mercenaires ye k'an ka mɔgɔw jeni pour que ka mangoya ani danaya fɛgɛya guerre civile min n'a y'a kɛ Wuranda kɔnɔ ka mɔgɔ miliyɔn 1 k'o ni na ban Mali kɔnɔ n'a ma marché a bolo bi a bɛ fɛ k'o de kɛ an bɛ Mali drapeau de kɔrɔta k'an balimaw deli Bajangara u kana sɔn k'u kɔgɔ da u ka jamana la an b'u deli u k'a kɛ Ala kama u kana sɔn k'u kɔgɔ da u ka jamana la mɔgɔ si ka manipulation kɔnɔ an b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ k'a baara jukɔrɔla labɛn Eli parrainaw Eli Kodem olu de bɛ nin ko kɔrɔ Bajangara kɔnɔ bi et le message est très clair les visages sont connus